Ni estis ĉe trinkejo por la 22 naskiĝtago de Konoro, kiam la mondo ekdisfalis. Ĉio komenciĝis per absurde malgranda detalo. Mi mendis 2 bluan lunon por ni kiel ĉiam, sed li forprenis la oranĝan tranĉaĵon de sia glaso kun brovsulkiĝo. Mi rigardis malsupren al mia glaso kaj demandis: "Ĉu io malĝusta?" Lia sulkiĝo momente ŝanĝiĝis al mieno de abomeno. Mi malamas oranĝojn. Tio estis stranga, tial ke estis nia rito ekde lia 21 naskiĝtago, ĉiam kunigi tiun varomarkon kiam ni foriras al drinkejo, ĉar frukto estas bona por vi, tamen ĉi tiu biero estas sana. Sed estis lia naskiĝtago, kaj li povis fari kion li volis. Do mi ne plu demandis. Rebeko, tamen, jam iom tro drinkis. Ŝi elstaris por proklami: "Sed ĉu la oranĝo ne estas la plej sana parto?" Konoro kapneis: "Tute ne, oranĝoj estas malpuraj." Trans la tablo, Danilo diris: "Oranĝo estas bonega julo, ili estas la dolĉaĵo de la naturo." La pli maljuna fratino de Rebeko, Ŝanono, estis kun ni tiunokte kaj rebatis: "Ne, petoj estas dolĉaĵo de la naturo." Kiam ni rigardis ŝin nekomprenemaj, ŝi diris: "Doug, vi scias la Nickelodeon televidaĵo Doug, kun la hundo Porkchop, ĉiuj amis petojn?" Kiam ni malklare rememoris la televidaĵon pri kiu ŝi parolis, ŝi svingis la manojn malvenke. Proksime de ni, pli maljuna kutima kliento spektis televidilon. Li rikanis: "Ulo, mi diros al vi kio mi siras en nia lando. Estas ili." Li montris al la ekrano: "Mi malamas ilin." Ĉirkaŭ li, samideanoj ĝoje kriis, kaj li ridetis pro fiero. Li tenis la manojn altajn kaj diris: "Drinkaĵo por la tuta trinkejo, mi pagos." Kaj tio estis ĉio kion mi memoras pri la unua nokto, kiam la aferoj ekmalboniĝis. Post tio miaj memoroj malklariĝis, kaj mi vekiĝis sub fia sumlumo kun mortiga kapdoloro. Mia unua potenca ago de volforto estis fermi la persienoj por kaŝi nin de la monstra suno. Danilo estis sur la planko de mia dormoĉambro, sub la komputila tablo, kaj Rebeko estis en la koridoro, kovrita de ĉiu kovrilo kiun la domo povus doni. Kun trankviliĝo mi vidis ke Konoro estis apogita sur sia lito per aro da kusenoj. Rubujo apud li estis duonplenigita de vomaĵo, kaj Ŝanono sidis en la angulo kun sia poŝtelefono. Rigardinte en min, ŝi diris: "Oh, ĉu via kapo doloras? Bone, li estas via nun. Mi iras hejmen kaj dormos." Mi restis por prizogi la naskiĝtagulo, kio certe estis tre pli facila, tial ke li estis duonveka. La afero kiun mi demandis al li dum lia stuporo estis: "Ĉu vi vere malamas oranĝojn?" "Ĉiam malamis, ulo," li ĝemis. Kaj mi sentis kvazaŭ nia ĉambro kunula rito por la tuta lasta jaro estis ia stranga mensogo kiun li laciĝis daŭrigi. Mi kuiris tiun senton la tutan tagon. Kaj se li ne vere konsideras min amiko? Kaj se li nur ludis kun mi ĉar ni estas kunloĝantoj? Estis kvazaŭ mia pozicio en la grupo estis en danĝero. Lunde, mi trinkis kafon kaj sidis morne ĉe mia komputilo. Estis mia unua laboro post diplomiĝo, kaj mi trovis ĝin malplenuma. Ĉu ni vere faris veran laboron? Dum miaj kunlaborantoj pasigis la plej grandan parton de la tago, amasiĝante ĉirkaŭ la televidilo en la konventĉambro spektante novaĵojn, mi nur povis pensi pri la oranĝa afero. Je la fino de la tago, mi decidis esplori. Mi estis la unua ĉe la drinkejo tiunokte, kaj Danilo sidis apud mi ĉirkaŭ 20 minutojn poste. Li rigardis mian drinkaĵon kaj diris: "Neniu blua luno hodiaŭ?" Mi malamas oranĝojn. Mi mensogis kun grimaco.
Je mia surprizo, li diris, ankaŭ mi. Tio estis stranga. Ĉu vi ne diris ke ili estas la dolĉaĵo de la naturo? Eĉ ne proksime. Li aspektis eĉ ofendita. Oranĝoj estas la plej granda portanto de malsano inter ĉiuj fruktoj kaj legomoj. Ne kredeme, mi demandis, ĉu serioze? Li kunmetis la brakojn. Jes, tute abomeninda frukto. Tio estis sufiĉe aŭdaca aserto por igi min demeti mian bieron kaj preni mian poŝtelefonon. Post kelka serĉado mi komencis tre konfuziĝi. Citrusa verdiĝo, citrusa kankro, citrusa makulaĵo. Kiel mi neniam aŭdis pri tiuj malsanoj antaŭe? La bildoj estis teruraj. Oh, sed atendu, ili nur influas oranĝojn, kaj ne estas danĝeraj por homoj. Danilo nur ŝultrolevis. Scienco diras ke multaj aferoj estas sekuraj. Poste subite ili ekscias ke ili ne estas. Mi manĝas nenion kio aspektas tiel. Mi ne konsentis kun li, sed la birdoj ankoraŭ maltrankviligis min. Eble ja estis kialo por eviti oranĝojn. La resto de la homoj aperis baldaŭ poste, sed la maltrankvilaj birdoj neniam vere forlasis mian menson. Poste tiu nokte, kiam ni ĉiuj eliris el Uber antaŭ nia domo, ni ĉiuj estis ridantaj kaj ŝercantaj denove, kaj mi eksentis iom pli bone. Mi troigis la tutan aferon. Fakte estis nenio por zorgi. Tiuj homoj ne sekrete malamis min, kaj mi ja apartenis. Trans la strato, ulo ekkriis kolere kontraŭ alia. La Uber-veturanto foriris, forigante la baron inter nia grupo kaj la uloj. Ni vidis ilin puŝi unu la alian, krii tien kaj reen, kaj poste komenciĝis pugnobatoj. Ĉi tiu estis bona kvartalo, kie neniu tia iam okazis antaŭe. Kion ili pensis? Ni rigardis ĝis ili rimarkis nin. Subite, ili foriris kaj revenis al siaj apartaj domoj. Unu apud la alia. Ili estis najbaroj. Kiel ridinde! Konoro diris kun rido, antaŭ ol enkonduki nin. Ni devos certiĝi ke ni ne invitos ilin, kiam ni havos feston. Li ŝajnis ne esti en nia trompa aŭ malbona humuro. Do, kiam ni ĉiuj sidis ĉe la kuireja tablo, trinkante akvon, mi prenis la ŝancon por demandi lin pri tio, kio ĉagrenis min. Jes, mi ja malamas oranĝojn, li diris al mi. Vi neniam vidos min manĝi tiujn malbenitajn aferojn. Ili estas la plej granda portanto de malsano inter ĉiuj fruktoj kaj legomoj. Ĉu neniam, mi ŝercis. Kio pri la lasta jaro, kie ni prenis bluajn lunojn? Li klinis la kapon. Mi neniam prenis tiun bieron. Ĝi venas kun oranĝa tranĉaĵo, kaj mi malamas oranĝojn. Estis tiam, kiam mi finfine vidis ke io serioze misiras. Ĉu kun mia memoro, ĉu kun la mondo. Ne plu ridetante, mi diris, ni prenas tiun bieron ĉiufoje, kiam ni eliras ekde via naskiĝtago lastan jaron. Kiam tiu alloga knabino tiunokte trovis ridiga vian ŝercon pri esti sana. Lia mieno mallumiĝis. Tio neniam okazis. Mi ne drinkas bluan lunon. Mi memoras tion. Do via memoro fuŝiĝas. Li respondis, strange koleriĝante. Li svingis la pugnon inter ni. Mi neniam drinkis tiun fekaĵon. Mi diris neniam. Vi ĉesu diri tiun merdon nun. Oranĝoj estas naŭzaj. Rebeko kaj Danilo rigardis nin en stranga silento. Mi supozis ke mi havis alian provon ene de la limoj de paco. Mi decidis demandi. Danilo, vi memoras ke ni mendis oranĝaj tranĉaĵojn kun nia biero, ĉu ne? Danilo rigidiĝis en sia seĝo. Ne enigu min en tion. Mi malamas oranĝojn ankaŭ. Mi ĉiam malamis. Mi ne kunirus kun homoj kiuj ne malamas. Mi rigardis lin. Kio? Kion diable vi volas diri? Ekde kiam ĉi tio estas grava afero? Mi turniĝis al Rebeko. Vi memoras, ĉu ne? Tiun tutan parolon kun via fratino pri oranĝoj kontraŭ betoj sabate nokte?
Și tenis in oculo sur sia aquifo, ca ne respondis. Conoro staris cae al proximigis cum minazzo. Vidulo, vi estas bon amico dum longa tempo. Sed vi devos eltranĉi ĉiaĉaĵon, se vi volas resti kun ni. Ĉu li estis serioza? Kiel li povus esti serioza? Mi rigardis Rebekon kaj Danilon, sed neniu vidis mian konfuzan rigardon. Mi nur ŝercis. Mi fine diris al Conoro: Vi scias, petolo kun vi ĉiuj. Lia vizaĝo tuj lumiĝis. Oh, fek! Vi tre trompis min. Ĉu ne? Mi ridis kun li, sekrete terurita. Rebeko kaj Danilo finfine rigardis supren, trankviligite. Kaj la etoso tuj revenis al feliĉo kaj senzorgeco. Mi restis kaj ŝajnigis esti normala ĝis ĉiuj finfine enlitiĝis. Rebeko en sia ĉambro malsupre, Danilo kaj Conoro en la koridoro proksime de mia ĉambro. Por la unua fojo en monatoj, mi fermis kaj ŝlosis mian porton. La mirinda etoso, kiun nia ĉambro plenigita da amikoj havis, estis nun unu de timo kaj suspektemo. Mi sidis en la mallumo antaŭ mia komputilo kaj komencis traserĉi en la interreto, serĉante respondojn. Mi vidis sufiĉe da sciencfikciaĵoj por riski kelkajn divenojn. Ĉu mi estas en la malĝusta realo iel? Ĉu mia tempolinio ŝanĝiĝis iel? Mi ne sufiĉe scias pri historiaj detaloj por kontroli ĉu io estis malsama ĉe Vikipedio. Ne, ĉi tio estis mia dormoĉambro. Mia kreditkarto funkciis, kaj mia sociala asekureca numero estis ĝusta. Se realo aŭ tempo ŝanĝiĝis eĉ en la plej eta maniero, tiuj hazarde generitaj numeroj estus malsamaj. Ĉi tio estis mia mondo, nur ŝanĝiĝanta iel. Ĝuste tiam, dum mi sidis en la mallumo, mi aŭdis la klinkon turniĝi, kaj ne malfermiĝi, tial ke mi ŝlosis ĝin. Iu ĵus provis eniri mian ĉambron, kaj io diris al mi ke ne estis amikeme. Estis subtila kaj kaŝa provo. En terura kompreno mi rapide kaj milde malfermis la fenestron kaj elglitis en la nokton. Kvin domoj malsupre mi vidis tegmenton flamantan. Ies domo estis en fajro. Kio diable okazis? Sed mi ne povis zorgi pri tio en tiu aparta momento. Rigardante en alia fenestro, mi vidis silueton de pli malhela afero moviĝi proksime de brilo de metalo. Iu ĵus provis eniri mian dormoĉambron kun tranĉilo. La silueto malaperis en pli malluma nombron, lasante min kun neniu identeco krom la fakto ke devis esti unu el miaj kunlonĝantoj. Kiel feke diable ŝato aŭ malŝato de oranĝoj alportis al ĉi tiu punkto? Ĉi tio ne estis normala, ĉi tio ne estis natura. Kaŭriĝinte tie en la frida nokto, lumigita nur de la fajra domo malproksime, mi estis devigita alfronti la solan restantan konkludon. Io supernatura okazis. Tuj kiam mi vere entenis tiu nocion, la fajro lumita mallumo ŝajnis subite malpli soleca. Ĉu estis okuloj sur mi? Ĉu estis io rigardanta min tiam? Estis malfacile kredi ke malami oranĝoj estis la ĉefa celo de kio ajn okazis. Estis nenio por fari pri tio en tiu aparta momento. Mi ne sentis min sekura ekstere, sed mi ne sentis min sekura ankaŭ en mia ĉambro. Mi baris la pordon kaj fenestron kaj trovis la malplej agrablan manieron duon dormi. En tiu stranga miksaĵo de sonĝado kaj vekiĝado, bildoj de malsamaj fruktoj torturis mian konscion. Mi ne havis ŝancon kapti Rebekon sola ĝis merkredo. Ŝi estis la unua kiu aperis ĉe la drinkejo tiunokte, sed ŝi ŝajnis malkomforta kaj timema. Post kiam ŝi rigardis trans ŝia ŝultro la trian fojon al la drinkeja enirejo, mi demandis malaŭte: Ĉu vi timas ankaŭ? Ŝia aspekto multe diris. Ŝi mordetis sian lipon, rigardis al la pordo denove, poste diris al mi:
Nur cesu mi sigi per la oranĝa afero, ĉu bone? Kio estas la oranĝa afero? Mi demandis en flustro. Kio okazas? Duam timigite antaŭ miaj demandoj, ŝi insistis. Nur diru al ili ke vi malamas oranĝoj, ĉu bone? Nur damne diru al ili ke vi malamas oranĝojn. Ĉesu demandi pri tio, ĉesu piki tion. Mi ŝatas mian vivon, mi ŝatas vin ĉiujn, mi ŝatas mian domon. Ĉesu interrompi ĉion. Mi kaptis ŝian manon, kiam ĝi kuŝis sur la tablon inter ni. Mi nur volas kompreni, de kiam ĉi tio malamo al oranĝoj venis. Kio igas niaj kunloĝantoj agi tiel? Ŝi finfine rigardis miajn okulojn, kaj mi vidis teruran elĉerpiĝon tie. Atendu, mi flustris. Ĉu ankaŭ vi dormas malbone? Malbonaj sonĝoj? Ŝiaj okuloj pli larĝe malfermiĝis. Ŝi estis parolonta, sed ŝi vidis ion veni de la pordo kaj rapide fortenis sian manon de mi. Konoro falis sur min, sed nur por ĉirkaŭvolvi sian brakon ĉirkaŭ mian kolon. Ho, kion la du ambirdoj faras? Li sciis ke ni ne plu havis ion. Kio estis lia problemo? Sekvante la signalon de Rebeko, mi diris, ni nur parolas pri kion ni malamas oranĝojn, ulo. Konoro rigardis ŝin. Ĉu vere, Rebeko? Ŝi ne parolis. Ŝi nur devigis rideton kaj kapiesis malforte. Mirinde, mirinde. Li diris kun vera trankviliĝo. Li ellasis min kaj sidis inter ni. Danilo alvenis baldaŭ poste, plendante pri oranĝa vendisto kiun li vidis survoje. La plej fia amaso da malsamo kiun mi iam vidis. Li ektremis. Mi rigardis Rebekon, sed ŝi silente avertis min kuniri, kaj mi kuniris. Dum la sekva horo, mi zorge observis Danilon kaj Konoron, provante ekscii kio okazis kun ili. Nur post kiam mi foriris por mendi al mi kaj Rebeko pli da drinkaĵo, mi vidis ion kio malvarmigis mian animon. Knabino fotis siajn 3 amikojn maldekstre de mi. La angulo estis tia ke mia tablo estis en la fono. Atendante la drinkaĵojn, mi hazarde ĵetis rigardon al la poŝtelefono. Mia tablo ja estis en la fono. Estis tie Rebeko, Danilo, Konoro kaj iu alia. Mi nur vidis ŝian poŝtelefonon dum momento antaŭ ŝi forturniĝis, sed mi estis sufiĉe certa por kaŝe turni min kaj ŝajnigi ke mi mesaĝas. Dum mi turnis mian fotilon al miaj amikoj. Tie, inter la klientoj de la drinkejo, estis la ombro de homo klinita proksime de la orelo de Konoro. Dum mi fiksrigardis mian poŝtelefonon, paralizita de teruro, la ombra kapo kliniĝis supren, kvazaŭ ĝi rigardis min kun maltrankvilo. Anstataŭ ol misreagi kaj malkaŝiĝi, mi kriis al miaj amikoj, "Fota tempo!" La silueto turniĝis duonpaŝe kaj malaperis kvazaŭ vento blovo dispelis ĝin. Miaj amikoj ridetis kaj faris mienojn. La ekbrilo ĉagrenetis kelkajn ĉirkaŭajn homoj, sed mi sukcesis foriĝi. Kaj tie estis io inter ni, damne. Laŭvorte ombro flustranta la orelon de Konoro, murmurante insidaj vortojn de malamo sendube. Sed kial oranĝoj? Tiun merkredan nokton, je la 12:42, forkurinta aŭto kraŝis en la fronton de la drinkejo, frakasante ĉiujn fenestrojn kaj mortigante virinon. Mi scias la ĝustan horon, ĉar la polico devigis nin doni deklarojn antaŭ ol ni povis iri. Ni nur fakte vidis la konsekvencon, do ni estis nehelpemaj. Mi nur povis pensi pri la kaŝatendanta ombro ĉe ni. Elirinte la Uber-aŭton al nia strato tiu nokte, mi distre rigardis la nigritan ŝelon de la domo, kiu ekbrulis kelkajn domojn malsupre. Ĝi ankoraŭ iom brulis, kaj ŝajnis ke neniu venis por estingi. Fakte, ŝajnis ke neniu loĝis tie. Rigardante maldekstren kaj dekstren, mi konstatis ke duono de la domoj sur nia strato ne havis aŭtojn en sia trotuaro. Ni ne tiom riĉas por havi garaĝojn.
Ĉu la ombro forpelis homojn? Kial neniu diris ion? Ĉu ili eĉ sciis pri la etosa ŝanĝiĝo de la komunumo? Estis la plej bona momento de mia vivo. Ĝis miaj najbaroj estis en pugnombato en plena taglumo. Miaj kunloĝantoj ekhavis hazardan strangan malamon, kaj domoj ekbrulis sen ke iu volis la fajrestingistoj. Ni sidis en silento ĉe la kuireja tablo dum almenaŭ 10 minutoj. Skuite de la aŭtoakcidento, kiu mortigis iun en la drinkejo, Rebeko finfine parolis. Ŝi murmuris: "Ankaŭ mi malamas oranĝojn." Danilo kaj Konoro moviĝis al ŝi kaj forte brakumis ŝin. "Estas bone. Vi estas unu el ni. Ni ĉiam estos ĉi tie kun vi." Dum ili tenis ŝin, ili kelkfoje rigardis min kaj mi aliĝis al la amaso por eviti komenci alian batalon. Mi scivolis, ĉu la ombro estis tie kun ni, brakumante nin, kiel ni brakumis Rebekon. Mi povis eĉ senti ke afero plenigas mian menson. Ĉu ankaŭ mi malamis oranĝojn? Mi volas diri, ĉiuj malamis, kaj tiuj birdoj de malsamaj oranĝoj ja estis naŭzaj. Ĉu mi vere ŝatis oranĝajn tranĉaĵojn kun mia biero ĉi tiu tutan lastan jaron? Se mi ŝatis, mi eble terure eraris, estis eĉ erarigita de la bieraj reklamoj. Tiuj reklamoj neniam diris ion pri la malsanoj kiuj oranĝoj povas havi. Tio estis stranga, ĉu ne? Estis kvazaŭ ili ne volis ke mi sciu. Iliaj vendoj estus senutilaj se mi scius. Tiuj pensoj turmentis min tiun nokton kaj la sekvan tagon. Ĉe la laboro ĵaŭde, dum miaj kunlaborantoj hazarde ploris en siaj kabinetoj aŭ silentigis konversaciojn pri amdisiĝo tuj kiam la ĉefo alproksimiĝis, mi sidis ĉe mia komputilo kaj esploris paranormalajn posedojn kaj hantojn. Unu el la aferoj kiun mi eksciis estis ke demonaj estaĵoj, tio estas estaĵoj de religia sfero de ideoj, malamis signojn de Dio kaj bono, kaj provis igi tiujn kiujn ili provis posedi, detrui krucojn kaj elverŝi akvon kaj similaĵon. Tio havis sencon. Sed se la estaĵo hantanta miajn amikojn, mian domon kaj mian straton ne estis de religia sfero, sed eble de malsama spaco, kaj se oranĝoj estis la afero kiu vundas ĝin, se ĉi tio estis ia kontraŭnatura spirito, eble ĝi verŝis malamon al oranĝoj en mia komunumon, ĉar oranĝoj povas forpeli ĝin. Sed tio estis freneza. Mi fakte laŭde ridis en mia kabineto dum mi pensis pri la ideo, kaj unu el la plorantaj kunlaborantoj rigardis min kvazaŭ mi estis monstro. "Oh, pardonon!" mi diris al ŝi, strange grimacante. Mi nur pensis pri io alia. Ŝi elrigardis kaj forturniĝis sur sia seĝo. Ĵaŭde nokte ne estis unu el niaj kutimaj drinkejaj noktoj. Do, mi estis hejme kiam la pli maljuna fratino de Rebeko, Ŝanono, ĉeestis. Estis por bagatelo, sed kiam ŝi estis forironta, mi kaptis ŝin. Mi bezonis trankviligon. Hej, Ŝanono, ĉu vi memoras tiun konversacion pri oranĝaj tranĉaĵoj kontraŭ betoj lastan sabaton? Ŝi turnis la okulojn. Jes, kio pri tio? Mi glutis. Do tio vere okazis? Jes. Kaj Konoro kaj mi ŝercis pri oranĝaj tranĉaĵoj dum la lasta jaro. Malarĝigante siajn okulojn, ŝi diris. Jes, kial? Mi ne scias. Mi diris al ŝi vereme. Mi nur ekdubas pri mia propra realo. Mi volis esti certa. Ŝi rulumis tra Facebookon per ŝia poŝtelefono. Poste montris al mi bildon. Vidu, estas vi du en la 29. naskiĝtago la lastan jaron, kiam mi estis elektita kiel ŝoforo kiel kutime. En la bildo, ni du tenis niaj bierojn antaŭen, oranĝaj tranĉaĵoj tute videblaj.
La alloga knabino kiu estigis la tutan tradicion sidis apud Konoro, ĝuste kiel mi memoris. Estas reale. Mi rigardis supren al ŝi. Kion vi sentas pri oranĝoj? Ŝi grimacis, sed ne pro abomeno. Kio? Kiel? Ili bongustas, mi pensas. Serioze, kion estas via opinio pri oranĝoj? Krom nur ĉu vi persone ŝatas ilian guston? Neutralan? Ŝi respondis. Mi laŭvorte ne zorgas. Kiel iu ajn havus opinion pri oranĝoj, krom se vi estas, ne scias, botanikisto aŭ farmisto aŭ io tia? Tio estis nekredebla punkto fakte. Mi ŝatus scii. Dum ŝi turniĝis por foriri, ni ekaŭdis tumulton ĉe la fino de la strato, pli proksime de kampuso. Ni estis nur kelkajn domblokojn for de la kampuso, sed ankoraŭ sufiĉe proksimaj por vidi stratvendistoj preterpasi ĉi tiun vojon. Kiam mi vidis pli maljunan viron puŝi ĉaron da oranĝoj ĉirkaŭitan de grupo kriantan profanaĵojn, mi precize sciis kio okazis. Kaj mi povis vidi Danilon kaj Konoron inter ili. Rebeko aperis al ni aŭdinte la agreseman kriadon, kaj ni tri staris fiksrigardante, kaj la homamaso komencis puŝi la malbonŝanca ĉaroposedanton. Ni ekkuris al la batalo post kiam Danilo faris pugnobaton, kaj la viro falis. La homamaso kriis kun furioza sangovolupto, kaj piede premadis kiam ni alvenis tien. Sed la ĉaroposedanto fartis bone. La homamaso piede premadis liaj oranĝojn. Tio estis timiga alimonda versio de grupa murdo. Pecetoj de oranĝa ŝelo flugis tien kaj ĉi tien kun la forto de la batado, kaj la fruktosuko ŝprucis trans la vestojn ĉiudirekten. La afero estus vomiga se estus homo. Fakte ĝi estis. Mi estis terurita de kio okazis. Tiuj homoj, miaj amikoj kaj najbaroj, fariĝis furiozaj bestoj plenaj de neracia malamo. Ŝanono rigardis min konfuzite. Mi kapneis, mi tute ne sciis. Sed Rebeko, terurite kiel ŝi estis, elektis aliĝi. Kurante antaŭen, ŝi kriis profanaĵojn kaj piedpremadis la lastan el la oranĝoj, dum la aliaj ekĝojkriis. Baldaŭ, ili rimarkis ke ni ne aliĝis. Ŝanono, vi iru. Ŝi tuj prenis mian konsilon kaj ekforiris al sia aŭto. Kovrite de la frukta sango de siaj viktimoj, Konoro rigardis min per diablaj okuloj. Kial vi ne helpas? Mi alvenis tro malfrue. Mi mensogis lame. Danilo, lia rigardo ruĝa pro kolero, fiksrigardis min. Restas unu, li etendis siajn brakojn. Ĉiuj forlasu tion, li montris malsupren. Venu. Mi besonis estigi tempon por ke Ŝanono ekskapu, sed mi ankaŭ sciis ke mi devis loĝi kaj dormi kun tiuj homoj. La penso de tiu silueto kun la tranĉilo promesis neniun bonan finon por iu ajn kiu spitis la grupon. Eble estis la ombro mem kiu prenis la tranĉilon, sed ankaŭ eble ne. La ĉaroposedanto rigardis min en teruro sur la trotuaro, dum mi alproksimiĝis al la lasta oranĝo. Bonvolu, ne! Kial fari tion? Kial vi faras tion? Mi nur sendas oranĝojn. Bonvolu, ne! Mi fermis miajn okulojn kaj piedpremis. La oranĝo ŝprucis sub mia ŝuo, kaj brakoj kaptis min de ĉiu angulo, kaj miaj najbaroj ĝoje ridis kaj kriis. Mi malfermis miajn okulojn kaj kapneis pro honto, kiam la ĉaroposedanto leviĝis kaj forkuris. Danilo prenis alumeton kaj ekbruligis la lignan ĉaron, dum la aliaj komencis danci. Mi ne havis elekton krom danci kun ili. Ili ne forlasus min. Ili skuis min kaj igis min ĉanti kun ili kaj testis min por certiĝi ke mi ne ŝajnigas. Por trapasi tion, mi devis provizore konvinki min ke ili pravis kaj ke oranĝoj estis abomenaĵo. Por trapasi tion, mi devis rezigni parton de mi, kaj poste mi revenis al mia dormoĉambro.
Schlosis la pordon, kai sidis plorante ce mia computila tablo. Sed poste mi colerigis, mi furiosigis. Mi ne intentis lasi mian comunumon esti consumita de tiu frenezetso. La estagio frustranta in iei oreloin devus pagi. Mi estis viro, fec, ne plu knabo, ca mi ne devis ridi cae elteni. Tiui homoi ne estis miei gepatroi. Mi eniris mian auton cae veturis lau la voio sur kiu la charo posedanto iris. Mi trovis lin kvindom blocoin fore, malfelician cae sidantan ce urba bushalteio. Li ecpanicidis ciam li vidis min, sed mi levis miai manoi paceme cae faris al lui demandon kiu chantis lian humuron. Mi ne gainis suffice por spari monon, sed mi havis credit carton. Mi accetis ciuin alien oranjoin cium li havis, cae comportis cion heimen. Ciam la questoi ne sufficis, mi simple jetis cion in mia cofruion, cae malantauan sidlocon. Mia auto-odorus kiel fructo dum monato certe, sed tio devus esti farita. Ciam Danilo revenis heime tiu nocte, mi captis lin de malantaue ce la chef pordo, cae tenis tranquilon ce lia gorgio. Sidigiu, mi conducis, ligonte lin sur sedion en la cuireio. Li criis, ciam Conoro alvenis heimen, sed estis tro malfrue. Mi metis ancau Conoron sur sedion. Poste mi metis pura instrupetoin en liain buŝoin, pro ke ili ne avertu Rebekon. Mi ne captis ŝin, mi ne ligis ŝin. Mi simple tenis la tranquilon kaj diris: sidiĝu. Ŝi nervoze prenis la trian sedion. Mi ĵetis la oranĝojn el mia aŭto ĉien en la kuirejon. Ili estis sur la tablo, sur la planko kaj en la lavujo. Mi elektis unu hazarde, senŝeligis kaj tenis ĝin ankaŭ Conoro. Manĝu ĝin. Kial vi ne devigas min? Li kraĉis. Mi ne devigos, mi diris al li. Sed mi ankaŭ ne forlasos vin de ĉi tiu seĝo ĝis vi manĝos la damnan oranĝon. Ili estas abomenaj. Vi kutimis manĝi ili ĉiam. Tio ne okazis. Ja okazis. Mi montris al li la bildon en mia poŝtelefono de lia naskiĝtago la antaŭan jaron. Li sulkigis la provojn. Ĉu tio estas redaktita? Tio okazis! Mi kriis al lia vizaĝo. Manĝu la oranĝon. Li fortiris sian kapon. Ili estas la plej granda portanto de malsano inter ĉiuj. Jes, mi scias tion. Mi kriis. Estas malprave. Tiuj malsanoj ne estas danĝeraj por homoj, kaj ĉi tiu oranĝo ne estas malsana. Manĝu la oranĝon. Sed mi malamas oranĝojn. Conoro insistis indignite. Ĉu prave, uloj? Danilo movis la ŝtrupeton en sia buŝo. Conoro rigardis Rebekon. Ploronte, ŝi kaŝis sian vizaĝon kaj ne respondis. Conoro ŝajnis pli skuita post tio. Englutinte hezite, li singarde mordis la oranĝon. Li palpebrumis. Oh, estas bone. Danilo eksurprizigis, kaj Rebeko ekploris. Mi eltiris la ŝtrupeton el la buŝo de Danilo kaj tenis la alian flankon de la oranĝo. Provu. Se vi malamos tion, estas bone. Mi lasos vin iri. Nur provu ĝin. Vidinte Conoron cedi, Danilo hezite provis mordon. Tio ne gustas kiel mi memoras. Mi ĵuras ke ĝi antaŭe havis teruran antisepsan guston. Ne, mi diris al li. Niaj kapoj estas fuŝitaj. Ni ĵus atakis stratevendiston kaj piedpremis liajn oranĝojn, ĉar ni estis en freneza malamo. Ĉu tio sencas laŭ vi objektive? Palpebrumante, kvazaŭ vekiĝo el sonĝo, Danilo ekaspektis terurigita. Ho, vi! Ni faris tion, ĉu ne? Kion ni pensis? Conoro rigardis min kun la sama kulpo. Ho, ulo! Mi! Li interrompis dum siaj okuloj saltis aŭ io malantaŭ mi. Tiu averto donis al mi nur sufiĉe da tempo por turniĝi flanken. La tranĉilo iris en mia maldekstran ŝultron, kaj mi glitis sur oranĝojn kaj falis planken sur ŝpruĉaĵon de mia propra sango. Supre mi,
Mi povis vidi tranquilon en ruĝo, kaj la ombro de viro ĉe ĝi. Ĝiaj okuloj estis ruĝaj. Danilo kaj Konoro ekkriis kaj ekbatalis kontraŭ siaj ligaĵoj, dum la ombro proksimiĝis, sed mi ligis ilin tre bone. La ruĝaj okuloj de la ombro moviĝis de mi al iliaj skuantaj korpoj. Kvazaŭ ĝi decidis kion el ni mortigi unue. Kion vi volas? Kion feke vi volas? Mi kriis al ĝi. Tiuj ruĝaj okuloj svingiĝis al mi kaj ŝajnis eniri mian animon. Sinistra frostro trafis miaj sentojn dum ĝi murmuris. Aĉetu citronojn. Mi gapis. Aĉeti citronojn? Mi hezitis. Kial vi eĉ zorgus pri tio? Mi ne. Ĝi diris, proksimigante la tranĉilon. Estas simple kion mia mastro deziras. Tio ne povus esti pli absurda ol tio, ĉu ne? Ĉu iu citronfirmao dungis demonadoranton kaj alvokis enton el ekster nia mondo nur por profito? Ĉu ili alportis enkarniĝon de malamo inter ni nur por gajni monon? Ĝi moviĝis por ponardi min, sed Rebeko saltis kontraŭ ĝi, kaj peceto de ombro elŝiriĝis tie kie ŝi trapasis. Ĝi kriegis en doloro. Faligis la sangan tranĉilon kaj kaptis la truon kiun ŝi faris. Malumo eliris el ĝia vundo kiel nigra sablo, falanta el sablo horloĝo. Ĝi flamigis siajn ruĝajn okulojn, siblis venenon kaj malaperis. Ĝi foriris. La demono kiu estis inter ni kaj flustris en niajn orelojn dum la tuta semajno malaperis. Ni ĉiuj restis frostigitaj en teruro dum 30 sekundojn, antaŭ ol Danilo rompis la silenton kaj diris laŭte: Ĉu iu bonvolus jam malligi min? Ni sukcesis, kaj poste ni kuracis mian brakon. Kiel grupo, ni ne sciis kion alian fari, do ni iris kaj sidis ĉe nia kutima tablo ĉe la drinkejo. Estis frua ĵaŭdo, do malmultaj aliaj homoj estis tie. Ni ne mendis bluan lumon, sed ne ĉar ni malamis oranĝojn. Ne, nia domo estis plena de centoj da fruktoj, kaj tiel odorus por ĉiam. Mi ne povas kredi ke ĝi preskaŭ igis nin de ami oranĝojn al malami ilin en malpli ol semajno. Konoro murmuris malfeliĉe, kaŭrinte super sia drinkaĵo. Mi kapjesis. Mi eĉ dubis pri mi mem tiam dum minuto. Mi faris aferoj pri kiuj mi ne fieras. Danilo rigardis nin. Kio vundis ĝin? Kial estaĵo farita el malamo estis vundita de Rebeko nur moviĝanta tra ĝi? Ŝi rigardis min. Mi rigardis ŝin. Ni ambaŭ rerigardis niajn bienojn. Ŝi ne nur moviĝis tra ĝi. Ŝi saltis al ĝi pro mi. Ni ambaŭ sciis la respondon, sed tio estis privata. Proksime de ni, pli maljuna kutima kliento spektis televidilon super la tablo. Li rikanis. Ullo, mi diros al vi kio mi siras en ĉi tiu lando. Mi malamas... Ne! Ni kvar kriis unuvoĉe. Li saltis sur sia seĝo kaj rigardis nin. Ne, mi diris al li trankvile kaj malĝoje. Bonvolu, nur ne. Li rigardis nin dum momento. Poste, iom embarasita, li faris malrapidan kapjeson kaj turnis sin al sia drinkaĵo. Saluton, mi estas Erikso. Hej, ne forgesu lasi ŝaton en la filmeto kaj aboni la kanalon. La filmeto estas longega. Se vi venis ĝis ĉi tien, certe estas ĉar vi ŝatis. Do faru tion, lasu ŝaton. Kaj se miaj filmetoj vere plaĉas al vi, bonvolu konsideri fariĝi mia patrono kaj subteni mian kanalon. Krei ĉi tiujn filmetojn estas peniga laboro kaj ia ajn subteno estas granda instigilo al mi. La ligilo por fariĝi patrono estas en la priskribo de ĉi tiu filmeto. Mi atendas vin. Dankego al miaj patronoj kaj al vi pro spekti ĉion.
Ĝis poste.